Namhlanje sidibana apha elingomso lethu kwisikolo sabantwana abanemfuno ezikhethekileyo kufutshane naseGcuwa. Injongo kukuba nangani aba bantwana sibazi babanemfuno ezikhethekileyo, kodwa into siyazi into bayakwazi ukwenza izinto xa bathe bafundiswa baboniswa. Sizise ke izithole, sazisa amatanki wamanzi kunye nezipho ezizezinye ngakumbi ezabantwana abangamantombazana, ngoba siyazi kaloku uba kumele sibancedise ngazo. Injongo kukuba bona basebenzise izandla zabo nengqondo zabo, bafundiswe balime apha esikolweni, egadini yalapha esikolweni. Silisebe ke asijonganga kwesi sikolo sodwa. Injongo yethu silisebe kulo nyaka mali kukuba bekunga yonke imizi ingaphithizela ixakeke ilima kwiigadi zabo ezisezindlini zabo, benze namaqumrhwana amancinci abizwa cooperatives ukuze bakwazi ukulima. Eyona nto siphezu kwayo kukuba silwe nendlala. I-Human Rights Commission itshilo ukuba iphondo lethu lelinye lamaphondo anabantu abahlupheke kakhulu ngakumbi ngenxa yendlala. Yiyo loo nto sithe kulo nyaka mali sithatha iphulo lokukhuthaza abantu jikelele kwiphondo lonke lalapha eMpuma Koloni ukuze abantu babe bhizi, baxakeke, balime kuzo zonke indawo enomhlaba, umhlaba mawusetyenzwe. Yiyo le nto ke sithe masenze eli phulo. Sidibana ke ngale mini ngokukhumbula uTata Mandela. Siyamazi indlela wayebathanda ngayo abantwana. Apho wayesoloko ekhona uyakusoloko umbona elandelwa ngabantwana, esoloko ebanceda ngezipho zabantwana ngakumbi ngexesha leChristmas. Kodwa sithe namhlanje xa imini yakhe esikhumbula imini yakhe yokuzalwa, masizowusebenzisa loo mizuzu yakhe ke iyi-67 kwesi sikolo sabantwana abanemfuno ezikhethekileyo ilingomso lethu apha eGcuwa.